Han sah. Peuplueng aneuk inong u Kuala Simpang. Di gampông han geutem, karena hana seupadan antara calon linto ngon calon dara barô rot segi kafaah. Jipeunikah aju hideh karena ureueng inong ka item. Wali hana geutem, han sah. Nyan teumasok masalah nyang khafi, hana rata KUA muphom. Peulom KUA hana beuet. KUA sikula, KUA IAIN. Sogok-sogok ureueng sidang bacut ka lulus laju. Jiboh keu KUA. Reuloh huköm. Nyoe jinoe ka reuloh lé nyan. Meunyoe reuloh takheun hana unsur keusengajaan, jinoe jireuloh lé Kementerian Agama melalui kompilasi huköm Islam, buku-buku panduan, jinoe peue istilah SP, peue ujong jih. Na istilah bak Kementerian Agama. Jinoe miseue geutanyoe tajak uroe beujeuet keu TPIH, Tim Pembimbing Ibadah Haji. Nyan trok keudeh hana peue jak mé kitab. Han lagot ngon petugas kloter. Nyang lagot atra nyang dijok oleh Kementerian Agama. Rhom jumrah beungoh, ta rhom seupôt hai preh moto iba, iwoe ju. Nafar awal, han jeuet cok nafar sani. Ureueng poh 10 malam gohlom teubiet di Mina. Mabit di Muaisim. Muaisim itu Mina juga. Nan sagai teumé nyoe. Nyang keujeuet leubeh gét sang. Geutanyoe teungku bék taikot keunan rot lé. Hai tapeutepak keudeh. Nyoe si Gamlong lewat geutanyoe Zahrul. Gohlom latihan ka ipeugah ata nyan. Nyoe nyang beurlaku keudeh SPO nyan, nyan kon kitab. Di kitab hana pat tapeugah haba. Nyoe keuban dipeugah agama dakwah nyoe. Maka ilôn ka teulanjur lôn kheun, Kementerian Agama ureueng reuloh agama. Bukti na padum boh, taleuek lhèe tu saboh. Ya. Jih sayang ureueng jak haji, peue tapeugah hana wajéb lé keudeh. Sayang habéh péng mantong. Dah habéh péng mantong kadang-kadang hana seuleusai tahallul ka ipuwoe. Woe dalam keadaan ihram. Uroe nyan na lôn catet nyan na tujoh boh masalah di haji nyang hana sesuai lé deungon kitab. Jinoe ka leumah pikiran, pikiran barô, terutama ureueng-ureueng dayah nyang ikot peutugas, mita peundapat inoe lagèe mabit kana khilaf. Keu ka reuloh cit nyan, hai reuloh daripada wajéb ka tadong bak sunat. Hana mabit laju. Na padub-padub tawaf wida. Mabit, mabit mandum mabit, mabit Mina, mabit Muzdalifah, khilaf. Na sunat. Meunyoe kon lagèe jalur nyang geutanyoe peulajari dari kitab, ipeubuet imbang rayeuk rusak. Jadi payah kalon lagèe-lagèe fatawa-fatawa kubra, kitab-kitab Ibnu Hajar nyang na ringan bacut. Ka payah sè keunan. Cuma adak jeuet bèk roh tanyoe bak sè-sè nyan. Lahé mubuet awak nyan keudeh. Tapi di ureueng tanyoe pih gura. Peureulèe jak pre, jak peutugaih kan pre, na ibantu wang saku lom bacut tu. Efek nyan payah taingat. Nyan mulai dari Teungku Panté jak. Teungku Panté jak cukup brat ikheun. Droeneuh kamoe teupeue ureueng dayah. Nyoe nyang bèk keudeh jak peutheun surah dayah. Lagèe nyan laju ikheun. Haji Anwar jak nyang thon ka likot, lagèe nyan cit. Keuh, nyan terserahlah pilihan masing-masing. Lôn memberikan saran. Tapi masa lôn jak uroe jih, gohlom brat lagèe nyan. Hana trok bak tingkat itham laju. Cuma, geutanyoe tahormati petugas kloter talakèe idin. Kamoe jamaah nyoe hana muphom jamak kasar. Ilôn pih raseuki watèe nyan ureueng Sinodon, Pantai Labu, Baktia, lhèe boh keucamatan lôn pimpin. Na Abu Alubili. Abu Alubili. Jadi, watèe peunataran, Abu Bantan tatar. Jadi, saban ileumèe ngon geutanyoe pimpin. Jadi, tidak ada masalah. Nyoe jinoe meunyoe roh, ngon ureuëng Gayo, ya Muhammadiyah, petugas kloter, Singkil. Geutanyoe dayah, nyan. Han jalan ata tanyoe tadu. Dikira tu.